nang bigo kahamke tui nang nananggo koloma zara. Hey everyone, welcome back to my channel. Hi no rongnan katal vlog lamsuko. Ke Norok ano sama tong wak busarok de tong hini Norok ano onekjon no shungka onekjon borok no shungka ke ang Norok no funugi mai angi tong kha para roko bo phaise abalo khate video roko ang mane blog roko rose ke abalo khaba ke tini kheman sukang tini para bo phai tong mani para bo phaisa khangke Norok no bo ang funuk sinai tini wak busa busuk rok tong bakso to phalbai ka ke je tong manan funuk nai nai di funuk nai ta non wak busa ika thui tong bai kha di boni thung sa kaiก็ตะบองเนาะคลีนใครเลยคะชูยาไปบองรุนเอาไปแค่วางดูสารอวันนี้กอดนรกตัวใช้มานะโมบายเราสักชิ้นจะอยากกันแกอาบุญบางเลยโมบายเราให้กินสักจิก่อนให้กินหนูก็ได้ให้ปั้นหม้อมุกทางก็แก่ตัวรกกอดนรกไผ่ไหนเพดีไปน้ำสุนแค่ไผ่ไปเพ่งเนาะว่างรบบริดีไซด์บิสเนสขายหน้าหนังหาได้ปะบ่าไลน์แค่ทุไลจากบล็อกสิบล็อกให้กันไหนดีไลน์แค่กระบักไลทุไลต่อเลยจอต้นทุไลจากบ่าที่บล็อกไลแค่yang nah hadi chini ora tabu wa kotor tong khano asu kotoma kari thado jong phal lo bai kapla ke sukang bo halka ke kwaitin sukang no halka wa kotor abun baga su wa kotor kari thado tabu oke tuh ini pai orang itu kurim mana besar deh torbai kefi aborok tei sakai aborok no phalan Ciao mama, ciao mama naga di cute dengan borok hai ke no ini kora bawa gusa dong kahama koto borok koto naik thong milik nah di kok baksa waki kere di babu cuma kalau doi ya borok milik nah Norok mungkin mang kena cina orang ni wah borok besar milik mai kau cina orang je wak telang nai rok mas hau nong orang ni wak besar akal kaham cama botki tong ma botki ekdom milik ya hancur milik sekarang kita bobo satong mani buitlang thang bai kan ke ba ko obo tong kho ke thasin du chai tong mai rok tong kho abro ki boi lao je phung mani aru mo te abo tong mukhe du chekai ge kho tor yak ta bishi churai ko tikon ti a cherai te te senha de borok busung mo jomo koto kotong tong bai ada naila du chekai ge kho koek mas boya এক মাস রক্ষিকো এক মাস শিখো কয়েক মাসকে বেশি চাইকে পাত কয়েক মাস সঙ্গে বাদ হচ্ছে কাকা হেবা নাই থাক মিলিক মরক এক মাস শপিং করতে কে সাওয়ান অবরক্ষে 2 মাস সংখ্যা 2 মাস কাদ্রপ একদম কাদ্রপ ঠিক
suka kakak tu mas kakak nanti ngai thak milik hamjak su kang le wak ma milik ma nai la ke norok ano sungmani tongo tinaro wak usarok pusuk tong hokoi ta tong do to de tong ta ke tinaro wak busa to baksu to phalka ge phalia ko je tongmani ang norok no phnuka norok no gune mangkhana tinaro ni wak busa nai to theba ke norok jodi wak rok na hinuman jodi tong he wak rok pai na hinuman su he tinaro nai phedi wak kotor khai to tabu purikha wak busa tong tho wak busa phala bagi tongo tabu ke norok jodi rona rok hinuman su tong ke phai nai phedi busu milik ang norok sa ang saiman norok busu koi nangla video nong man se tete buka ham no video to asok shi te ke ha ta ba ke norok pai norok hinuman su tong ke china ro nowa rok sa ke tong ke phai nai to ang tang nong na jami bu thai phunong nai do hi aborobo ayang khang pai bi kata ang tong pai ta na wa jami bu thai koi da tong phang chi kon chi ko tak lai se thayu nandi ma nai thong dong ka bole thok si nai he da nam ki ha nang ai dong ka ta no jami but out bu supaka ya go ang ki botara jami bu thai ka ham ka ha ma bu ki tor su ka le man thok suka yang betul bah naik gadi mak hak sini yang boleh mahala beting tong koro hanang ge ish kebang masih deh abang thang kuru telang nai naga bok hak zak tonggo karena iya skuro bo se ha hap thang masih ble khagli ya bon bagai ko mutai kebang masih dana tei thanda hangke aram nang jong ma nai labo tei tong ai ko tei dango nang di oma pipe se wana nai tu ko dana nai o baba bo ma thapu kolom jak tong ai ai tungma bo tung su ka hangke ba kolok sila nai lai ko nang di do kaham ke tui nang na nang go kolom ma jara tawar di pat sabana nai boro khaitan rok miri hari mulai utai kot hasing ke to kuri jaga ngai aku fungo poriskar sini sekhai robong bong to kuri asunda tak situ dulu to kuri ma bagai na hadi pusung milik tong ha poriskar ang tong ha sak pusung boro botu ke khang bulawak harok no ba to ko ke poriskar ko ayang ke to kuri ba ko aro ke teri tong ka pa to ko ei aram nang su kana so guys tinin bage am shunong sinai te shahaino hai malai kinai norok bai next ba norok ani vlog no and video no chaja ki tong ke like share and subscribe kana ta pok di bye bye